Lowri Jones, da ni wedi clywed heddiw na chi'r Cyfarwyddwr newydd Gwersyll yn Llangrannog. Fel rhywun lleol, mae rhaid bod hwnna'n dipyn o fraint i chi. O, ti'n mwyn beth, mae wir yn. Dwi wedi bod yn gweithio yn Llangrannog hefyd, dwi wedi bod yn ffodus iawn i gael swydd na 12 mlynedd. A ges i'n ngeni magu yn Llangrannog, dwi wir yn gwerthfawrogi pwysigrwydd y Gwersyll. Dim dim ond yn genedlaethol, ond pan mae bwysig yw ei Llangrannog i hunan hefyd ac Orllewin Cymru. Da chi'n mynd i fod yn dechrau ar y swydd ym mis Awst, os gennych chi syniadau ynglyn â beth ydych chi eisiau gwneud yn barod? Wel, i fod yn deg, dwi wedi bod yn gweithio'n agos o Steff dros 9 mlynedd fel i ddyrbrwyau. So, does dim byd enfawr fydden ni'n dod mewn a trawsnewid pob dim. Mae cwbl o bethau bach felly i roi stamp yn hunan ar bethau, ond dim byd enfawr. Achos ni wedi bod yn gweithio'n agos iawn yn dros 9 mlynedd. A mae Steffan Jenkins wedi bod yn y swydd ers speld, ond mae wedi gadael seiliau cadarn i chi. Odi, i fod yn deg, mae wedi bod bron o fod yn dod lan i 20 mlynedd yn swydd fel cyfarwyddwr yn y Gwersyll. Mae wedi bod yn gweithio yn y Gwersyll ers dros 20 o flynyddoedd. So, yn sicr mae wedi bod yn sgidiau mawr i lenwi, a dwi'n siarad yn ngorau i'w wneud. Bob lwc i chi. Diolch yn fawr.